Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyil karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah peringatan Maulid Nabi yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hari berganti hari, habis minggu berganti bulan, bulan berganti dengan tahun, umur kita hari ke hari akan habis. Yakin? Umur itu akan habis. Khairun nasi man tala umur hasuna amaluh, kata Nabi. Orang lancar, orang elok adalah panjang umurnya, digunakan untuk beribadah kepada Allah. Itulah yang baik. Umur itu akan berjalan terus. Dua macam yang menghabiskan umur. Pertama ada habis umur tanda berpacu mencari dunia. Habis karena dunia. Tidak ada waktu untuk salat, tidak ada untuk acara pengajian, tidak ada untuk berzikir, tidak ada untuk baca Quran. Nol sama sekali. Yang kedua umur habis untuk agama. Sibuk dengan agama, sibuk dengan agama. Siang malam pagi petang pikirnya agama. Harapan kita betujuh, harapan kita lumpuhkan kita cari juga kan habis. Yakin? Seluruh harta kita akan habis, akan tinggalkan semuanya. Hampir habiskan harta itu dua macam. Kalau tidak habis harta untuk dunia, belanjakan dunia. Yang kedua untuk akhirat. Ada harta kita habis untuk akhirat, ada harta habis untuk dunia. Itu pasti akan Nabi. Engkau meninggal ni, ingin meninggal awak. Nah, pada malam ini kita mengadakan acara peringatan Maulid Nabi dan telah kita laksanakan bermacam-macam cara menunjukkan rasa cinta kita ke Nabi Muhammad supaya kita nanti diakui Nabi sebagai umatnya. Maulid Nabi, Isra Mi'raj, selawat Nabi dan bermacam-macam ibadah kita lakukan. Inilah zaman berbagai kita lakukan yang kita laksanakan bersama-sama keluarga Darussalam serta jamaah kami sekalian. Hadirin jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Namanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tadi disampaikan dalam berjanji diterangkan di awalnya al-jannatu al-jannatu wa na'imuha sa'dul lima yusallim alaih, dan surga ada serta nikmatnya telah tersedia untuk orang selawat baginda Rasulullah. Jadi kita para pencinta Nabi Muhammad pada malam ini mudah-mudahan diakui Nabi kita sebagai umatnya, dan dengan cara ibadah selawat kita kehidupan nur hidup kita akan nampak. Kalau tidak ada kita beramal saleh, nur itu tidak lain. Beramal saleh itu malaikat bersekerumun mencari kita ini. Malaikat mencari kita, dia bangga menengok umat manusia seperti ini. Kalau nampak kita kajukan, iblis bersama dengan awak, syaitan bersama dengan awak. Jadi kebaikan kita malaikat bersama kita. Kalau keburukan, syaitan bersama awak. Jadi pada hari ini, pada malam ini kita berada di kepala malaikat yang mulia. Amin ya rabbal. Apa dikatakan Nabi? Talabul ilmi yastaghfiru kulla syubhatal haidar fi bari. Orang si penuntut ilmu itu meminta ampunkan dosanya semua yang ada di langit dan di bumi, sampai ikan di laut minta ampunkan dosa kita. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Man kharaja li talabin kana fi sabilillah. Orang yang keluar daripada rumahnya, keluar daripada kampanye untuk menuntut ilmu, sama dengan perang sabilillah.
Itu pahala kita peroleh saat ini sama dengan ibu-ibu. Nabi kita Muhammad SAW yang kita sayangi, beliau adalah seorang anak yatim dan Nabi terakhir, Khatamun Nabiyyin, penghabisan segala Nabi. Oleh Nabi-Nabi dan akan setelah Nabi Muhammad lah. Habis Nabi setelah Nabi kita. Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kita sayangi, kita cintai. Ada janji emas dari Nabi, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Ayo baca sama-sama. Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Saya yang cinta kepada aku, kata Nabi, bersama aku di surga nanti. Inilah pencinta Nabi. Basuh kita Nabi di akhirat nanti awak. Dari peringatan awak berjam-jam kita berdua demi cinta buat Nabi Muhammad. Kau dapat semalam-malam tulang malam mori Nabi ya. Menambahkan putih kabeh, dapat dilihat putih hati berkeadaan. Ditulis hari ini. Alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, kata Tuhan. Setiap kamu ada malaikat hafazah. Ini mencatat amalku, amal bayi awak. Tercatatlah saat ini. Gambar kita, foto kita baca di akhirat nanti di yaumil mahsyar. Jadi oleh karena itu berbanggalah kepada jamaah kami, bapak-bapak yang mulia, abu yang kita yang akan sebentar lagi berikan pelajaran kepada ibu-ibu, santri sebagian santri ikut ambil bahagian. Mudah-mudahan kita semua menjadi golongan Nabi Muhammad yang diakui Nabi sebagai umatnya. Amin ya rabbal alamin. Kemudian daripada itu, baginda Rasulullah SAW, Nabi kita Nabi Muhammad, yang beliau dilahirkan oleh seorang ibu yang bernama Aminah. Siapa namanya? Aminah. Itu istri pilihan beliau. Allah takdirkan Abdullah. Abdullah sebagai ayah Nabi, Aminah sebagai ibu Nabi kita. Banggalah dengan melalui pasangan suami istri Abdullah dan Aminah terpancarlah nur di muka bumi, menyelamatkan zaman jahiliyah yang kacau balau di kala itu. Manusia tak kenal dengan Allah, manusia diberikan hawa nafsunya. Dengan kasih sayang Allah, maka datanglah seorang penyelamat umat, ialah Nabi kita SAW melalui ayahanda Abdullah. Abdullah melahirkan Nabi Muhammad tapi tanggal 2 Rabiul Awal, patang Ahad malam Isnin. Dalam berjanji diterangkan tadi, walamma tamma hamluhu fawaladat sallallahu alaihi wasallam, manakala sempurnalah hamilannya Aminah, lahirlah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mari salat Nabi sama-sama, ayo. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Lagi nampilan tinggi umai ambo, kata Nabi, adalah orang yang mendengar nama ambo disampaikan dari indah salah itu bagi ambo, itu yang paling pelit, kata Rasulullah. Cuma kok di Ramadan kita selawat banyak-banyak gitu. Tanggo sayang ke Nabi, sayang kita ke Nabi, ini lagi sayang kepada awak. Jadi oleh karena itu syukur alhamdulillah jamaah peringatan oleh Nabi pada malam ini diberkati oleh Allah SWT. Yang mana Nabi kita Rasulullah itu melalui ayahnya bernama Abdullah. Si ayah Abdullah. Ayah Abdullah bernama Abdul Muttalib. Saya nama Abdul Muttalib. Abdul Muttalib nama ayah Hashim nama. Saya nama Hashim. Hashim ayah Abdi Manaf. Lupa Manaf dah. Abdul Manaf nama. Siapa? Abdul Manaf. Abdul Manaf tu ayahnya adalah Kilab namanya. Siapa namanya? Bukan Kilab dan Kilabnya. Siapa namanya? Kilab. Kilab tu ayahnya Murrah. Siapa nama ayahnya? Murrah. Murrah itu ayahnya adalah Ka'ab. Panjang ayah-ayahan. Siapa nama ayahnya? Ka'ab.
Kab itu ayahnya Luwai. Betul lah ayah Luwai. Luwai ayah Ghalib. Siapa nama Ghalib ayah Ghalib nun Pihir nama. Siapa? Pihir ayah Malik nama. Siapa nama Malik tu ayah Nadar. Siapa nama Nadar ayah Kinanah. Siapa nama Kinanah ayah Huzaimah. Huzaimah ayah Mudrikah. Siapa nama Mudrikah ayahnya Ilyas. Siapa? Dosa-dosa negeri kamu mana? Saya ada Nabi Muhammad bin Abdullah, Aminah pilihannya. Pada si banyak daripada itu, tapi itu pilihan dia. Masya Allah. Jadi dalam hadis yang mengatakan, nikahi oleh kamu seseorang itu dengan kecantikannya. Cantik bukan pudar. Iya toh? Gancak tu kan hilang. Nikah oleh kamu perempuan itu dengan kebangsawannya, orang bangsawan kemudian nikahilah si perempuan itu karena hartanya. Itulah Nabi dengan Khadijah orang banyak harta. Nikah oleh kamu perempuan itu dengan agamanya, karena agamanya. Jadi dengan keagamaan inilah nan bisa menyelamatkan untuk selama-lamanya dia. Biarlah bubuk bagi tapi agama lain. Amin ya Rabbal. Agama yang bisa memperbaiki manusia itu agama. Kita tidak bisa elok dengan hal lain itu. Agama. Pilihlah punya agamanya. Itu kena fikir turunan. Pilih yang agama. Kau agama apa belum tampang elok, mudah-mudahan hasil elok puluh. Agama ayah agama mak mutung anak agama puluh. Tapi dona sembahyang ayah, dona sembahyang rumah, payah tiganya. Payah. Jadi itu dicari dona sembahyang. Tapi hari ini kita silau ke mata kita karena dunia. Silau mata datang tu sembahyang pokok nak kena dia lain nampaknya untungan cahaya tak kau bawa boleh pas kok. Sini untuk baca tel sini. Untuk baca tel. Seminggu banyak dia kira pun untuk dia. Bonda mati pajak tanggung bawa. Bonda mati pajak ini boleh. Jadi agama, kalau agama lah kita pakai indah semuanya. Apa sebab? Adanya bahagia mengamalkan agama. Kini baik manusia kini pulang agama kembali ke jahiliyah balik. Jadi kini umat ia memang tidak menyembah patung tapi menyembah usaha. Segundo lagi subayang tidak lain mereka itu mengenai musaji bagaimana. Jadi musaji awak langang, musala awak langang. Jadi oleh karena itu kenapa hatinya tergantung kepada dunia. Orang jahiliyah seperti itu. Mabuk-mabukan zaman jahiliyah untung lagi Nabi Muhammad. Dilarang Nabi mabuk-mabuk malah kita gini cari remaja gitu. Ada balik tua amwah apa jadi game tua ilmu dia minum pemuda-pemuda awak. Pabrik itu dah ke sikonya. Dah bermacam cara dia tukang tua menegur dan muhedan. Jadi kembali jahiliyah kembali pergaulan bebas jadi gini. Bermacam-macam terjadi pergaulan bebas. Kadang-kadang di gara-gara HP hancur rumah tangga berantakan. Kembali ke jahiliyah balik. Syukur alhamdulillah lahir Nabi Muhammad bisa menyelamatkan kita. Iya betul? Iya. Hadarat bilailatin maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam Asiyah wa Maryam. Lahirlah di waktu Nabi kita lahir ialah perempuan surga. Itunya Asyah dan Maryam. Waktu maulid Nabi, lahir Nabi, dan datang di surga Asyah dan Maryam untuk menyambut datang Nabi Muhammad. Kita hari ini bersama-sama menyambut kedatangan lahiran Nabi. Itu sana kemudian perusi, bapak-bapak, santri, ikut menyambut lahir Nabi kita. Asyah ahli surga itu adalah suaminya Firaun anakullah. Siapa suaminya? Firaun anakullah. Tapi walaupun suami itu engkar, orang kafir, ini tetap beriman kepada Allah Ta'ala. Batali ibu waktu suami kan gini kuat, orang sembahyang. Baca itu, lebih parah oleh Asia ni, mau Firaun lagi bayarlah. Firaun tu bini lu, bodoh ada banyak bini. Ulama sampaikan 1000 orang bini. 1000 bini bayarlah.
Ulang panti 200 ini. Ulang Cibadak 100. Ulang Talu 252. Ulang Kerajaan 100. Ulang Peniaga dari 5 orang 22. Gitu seterusnya. Tapi Asia banda anggap boy yang iman walaupun laki orang yang hanti Tuhan, apa yang minta apa dapat dibuat di rumah dari kacau di muka istana. Tambah rancak lainnya. Tapi bahannya karena amal bergabung iman dengan kafir, setiap mawai Firaun katangan Asia, kata Aisyah, Asia tak mulai iman tangan. Lagi kaki sutruk. Salun. Salun nama soal apa? Sutruknya. Itu keberkatan keimanan Asia radhiyallahu anha. Tidak tanggung-tanggung iman Asia ini. Tidak amahnya bergabung dengan Firaun. Tapi dia takdir karena sadaki mentang jangan kena waya alamah maliu mentang jangan kuah. Kalau nudi doa dari Asia alamah tahu ini. Akali kusenggo ugang waktu itu banyak tidak menyembah Firaun. Berbanyak tidak menyembah Firaun, maka diputuskan di Firaun dan Asia ini dibunuh aja deh. Dinaikkan ke tiang gantung. Tapi dalam Quran diterangkan Fa'idha balatil hukum wa antum minajin tadun. Orang-orang nagancak edu-edu tadi surga kata Tuhan, waktu sampai nyawanya dihukum dicarikan gambar surga kepadanya. Ditayang gambar surga pada Asia, senyum Asia naik tiang gantung. Orang memakai semuanya, orang banyak namanya wakil oleh kali itu. Yuk Asia gua ulang dan namanya wakil oleh. Asia siap untuk naik tiang gantung. Yang menggantung Asia, siapa menggantung suaminya. Siapa nama suaminya don? Firaun. Naik tiang gantung apa katanya? Rabbi wa rabbuka Allah. Bukan Firaun Tuhan saya, Tuhan engkau adalah Allah. Tuhan aku dan adalah Allah. Begitu iman sebenarnya Masitah, seorang perempuan Masitah. Tukang sisir anak Firaun bernama Masitah. Jatuh satu buah di sini, jatuh di buah diambil di PDS Masitah. Ta'isa Firaun, hancurlah Firaun badai. Datang ke anak, nih kak, ini bayi mereka kaya boleh tak? Tuhan namu, Tuhan engkau Allah Subhanahu Wa Taala. Dari itu ayah kau gitu, dari ayah kau tu ayah kau tahu si kaya lagi. Tuhan tidak beranak, tidak diperanakkan. Akhirnya dimasukkan 3 beranak berdua, laki sebarang orang masuk inu dalam kuali di Firaun. Babian kuali gadang, kancah gadang. Kalau kau Asia akbar Masitah in amal beriman yang bodoh, kau dicampakkan ke kalam minyak sama galagak tua. Dicampal anak-anak gadang pertemuan lenong jadi tua. Bayar ku iman itu. Dan amu hari mana wakil dialah anak mati jadi amu mati menjadi. Laki dole dicampal di Firaun ke dalam api angin minyak yang galagak. Maninggal puluh subhanallah. Imannya Masitah, hai Masitah, kembalilah iman kepada aku. Amun nanya gaji kau sahabat banget hati muda. Ndak kecil Masitah. Kemudian anak-anak kecil anak-anak kecil mencari anak-anak kecil sering gendong. Lagu Masitah, anak nagadang lah meninggal, suami lah masuk kuali, anak kecil melompet lawat dari oleh sekalian. Makku di waktu itu mengecil anak kacik dari Pakuan si Masitah. Ibu, engkau berada di agama yang benar. Maka langsung melompet ibu itu dalam gelagakkan minyak sedang panas. Makku ampe beranak mati dan ampe. Begitu iman orang kepada Allah. Awak sampai di mati itu. Alu balai iman kita masih balai bapa, masih belajar masih bermain-main beragamu baru. Dari bengkinan ke bengkalis bina muda dibelah dua. Walaupun ditencang dengan keiman Masitah tidak goncang dari dada. Aduh manusia itu waktu Nabi Isra dan Mi'raj baulah kubur nasani alu sawu nera. Sehingga tacongang Nabi bertanya Jibril. Baulah pun harun ko ini adalah kubur Masitah hampir beranak yang mati dalam gorengan minyak panas oleh Firaun laknatullah. La ilaha illallah. Atau iman modernnya. Kita iman kita masih baniuni baru, masih bermain-main iman kita baru. Asap apalagi coba berbahagia saat ini Nabi yang kita sayang itu sudah lama meninggalkan awak. Tanpa sayang kita kepakai.
dengan carut selawat, tak baca selawat daripada tadi, berjanji marhaban, lagu selawat, bukan main itu semuanya. Jarang tak dapat kita cahaya badan kita akan keluar, nur akan datang, dilingkungi tampil oleh malaikat-malaikat. Subhanallah. Kemudian daripada itu, itulah baginda Rasulullah. Umur beliau berumur 25 tahun, beliau kawin dengan Khadijah. Umur beliau 2 bulan, ibunya meninggal dunia. Datanglah peristiwa yang hebat dalam Quran diterangkan. 51 hari lagi Nabi kan dilahirkan, maka terjadilah Allah cerita dalam Quran. Nabi lahir. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Adakah tahu engkau Muhammad betapakah perbuatan orang yang berkendaraan gajah? Alam tara kaifa fa'ala bi ashabil fil. Alam yajal kaidu fi tadlil. Adakah kita menjadikan mereka tipu daya saja untuk Ka'bah kan? Tarmihim. Alam tara kaifa fa'ala bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran ababil. Kami utus kepada mereka burung ababil. Kadang-kadang nomor 4 gila kadang tarmihim min sijil, melempari akan mereka dengan batu neraka. Tiga buah batu neraka dalam sikunggih. Sebuah di batu tidak kanan kaki dan aku sijil. Subhanallah. Namanya orang ababil dari Yaman itu, ada anak sekolah ke Yaman, inilah doktor ini, doktor Cyril, dapat jangannya bekas-bekas orang Habasyah dari Yaman ingin berbuat Ka'bah, masih lagi gini ya. Apa tu? Dibuat tanggung Ka'bah situ, ini masih ada oleh kecilnya oleh semen-semennya, ditampil buang sampah di orang kiri masih lagi deh. Bayangkanlah. Apa tujuan untuk memalihkan pikir orang jangka makawanannya haji dan ke Yaman dah ini. Ada ulama sampaikan bahasa waktu orang tu datang ke Ka'bah, bangsa Ka'bah di kota orang Ka'bah dan di orang di Yaman tu. Tiba koyu pemuda dari pukul dari Makkah tu, itu hancurkan Ka'batullah. Tapi 50 hari belum lahir Nabi terjadi peristiwa Allah ceritakan di Quran tadi. Tak tanggung kelahiran Nabi rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah utus Nabi rahmat seluruh alam. Indo boleh kalian dari menyembah patung sembah Allah. Nabi menjual. Ilian tidak boleh kalian lain membuka-buka orang lain. Kau suami isteri lain awak. Di peraturan Nabi Muhammad. Tidak boleh lain. Ada tu Nabi itu minum tua baju di tidak boleh. Tidak pandang salam. Sampai mencari jodoh di suara Nabi. Cari anak Aminah dengan Nabi kita Muhammad SAW. Jodoh dipilih. Kalau kita orang dulu, kalau Ananda ke Pariaman, Ananda jangan sampai ke Padang. Kalau kalian nak mencari teman, pilih orang yang sembahyang. Elok tu. Dia salah pilih awak. Ikut salah pilih tampang. Tentang sembahyang begitu. Kalau Ananda ke kota Padang, kembali pulang ke Bukit Tinggi. Kau dah dapat suami nak sembahyang, sekurang-kurang jangan baca judi. Alah itu. Kau dapat baca judi, la ilaha illallah. Baca kah bagaduh. Alai gaduh, dolai tambah gaduh. Kalau Ananda ke Bukit Tinggi buat sikap yang tanah pasaman. Kau dapat suami pemain judi rumah tangga tak akan aman. Itu dia disebut dia. Jadi aman jadi aman dia memang seperti itu. Malah saya. Apa tu kena dapat tukang judi? Iyo tu. Tadi berlalu lupa papai di bubuk kopi mudo-mudo. Bangsa musik mana kerja saya kayu do kamangi jam sedih tidur. La ilaha illallah. Malah saya nak lagi malah saya. Lupa nama Nabi ni, awak pergi ke surau, lupa pergi lapau baka, awak pergi jamaah-jamaah itu tidur tengah rumah, awak pergi mengaji, lupa pergi ke meja judi. La ilaha illallah. Lupa nama Nabi, lupa nama Nabi. Di waktu yang ayah dulu sayang, yang nak lagi dia, kini mengasai. Lupa nama mangku itu la ilaha illallah berusi. Apa sebab salah tampang? Kena sebenarnya dia pun mana? Calon keturunan dulu. Itu sebenarnya. Kalau Ananda lupa sikap yang tanah pertama pasal besok menjelang panti rumah tangga
bangun, tak kami seaman hidup marasai tu hari. Marasai. Apa sebab? Kau tengok jinjuan di calo. Kau dapat syukuri. Pina lain adalah hadu. Kau ipadu. Mana tu? Yang boleh ulang kalian. Betul boleh ulang tu rumah tu. Mungkin tu dah. Mulai anak cucu nak datang. Kita dulu agama boleh. Dia lah bangsa tapi sembahyang. Masya Allah. Dapat awak anak cucu dan sembahyang. Kau dapat warna balai. Alhamdulillah. Bersantan dengan tangguling. Anak cucu awak agama sadwala. Itu dan cucu. Ikut duya. Sampai di mana duya. Nanti tu kau. Itu sampai kubur saja. Yakbiul janazat maitatu salah satunya Nabi. Nama yang akan main ke kubur tiga. Ibunya adalah ahli keluarga, haratoe, maka dan amal salehnya. Payah di anak isnani kembali pulang dulu. Harato juga keluarga pulang. Payah awahid tinggal satu iman amal saleh awak. Tunan kawan sama nayo. Kawan dalam kubur adalah kamu mahwa. Tanah dia tanah di kubur adalah kawan tapi awak. Orang baru di dunia dan diharapkan awak cari. Waktu hidup kita tidak amuah kita maipakkan ke agama tu. Akhirnya orang nama pakutang yang awak merasai dia awak. Fikirlah tu. Jadi itulah dulu kita boleh Nabi kembali. Jangan kembali kita menjahit kepada dia. Orang menyembah patung dan berhala. Ini keluarga Nabi. Kemudian zaman berbahagia perlu kita banyak salawat kepada Nabi. Apa? Salawat kepada Nabi. Jangan sabut-sabut. Selalu sampaikan jamaah apa kata Nabi. Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala sallallahu man salla alayya kulla yawmin khamsatin marrah lam yaftaqir abada. Sia-sia dan amal salawat kepada kamu kata Nabi 500 kali sehari lam yaftaqir abada. Bukan fakir-fakir ya wala. Bukan susah-susah dia lain mana sakinan. Itu lapis mana lapis datang kau lapis boleh. Di bahaya dia baca penjaguang. Tak baca jogetnya semalam babi itu. Asyik hari ni joget dia boleh bagus sinar. Itu mana le? Jangan kau dapat membayar tampang dan payah. Pupuk le. Apa sebab Allah lah berjanji kita doa mau bersalawat ke Nabi. Ayo sallu ala Nabi. Salatullah salamullah. Salawat Nabi tolong keluar hari salawat awak kepada Nabi. InsyaAllah akan dilapangkan oleh awak. Banyak salawat Nabi, Allah berjanji akan melapangkan hidupnya. Mungkin kaya hati, bukan kaya harta mungkin. Harta biasa-biasa tapi hati kayu. Banyak orang punya harta tapi hatinya miskin. Bayangkanlah, aduh cari tu. Cari tu orang supir auto. Lah di Padang ke Medan ke Jakarta membawa auto. Bos awak orang kayu gadang. Tiba rumah di store piti dapat celuku apalah yang supir auto di rumah dia. Entahlah tagi ayat dia manis sekali. Dia kiki bayanglah. Itu harta banyak tapi hati dalam miskin. Jadi kata Nabi, laisal ghina antara ardi inamal ghina ghina nafsi. Tak dikatakan dapat kaya, harta banyak, yang dikatakan kaya hati kayu dah. Kayu hati kuah. Jangan awak tu hati pelit untuk agama untuk awak. Jangan pelit-pelit awak untuk agama. Jadi kaya orang-orang yang ianya itu dengan Allah berikan dihindarkan daripadanya kefakiran orang yang bersalawat kepada Nabi. Jangan tinggal ke Nabi sabanyak 500 kali sehari kau tak lu ada. Usahakan sebentar nanti 500 kali itu. Lam yastakhir abada. Dia fakir mungkin di dunia ada kafir, di kubur yang ada kapayah, pada masa yang ada kapayah pada masa 50 alfasana atau 50,000 tahun di pada masa awak kayu di pada masa. Kayu dalam kubur, kayu di dunia, kayu di akhirat nanti. Mana orang yang banyak selawat Nabi? Amin ya Rabbal. Tolong selawat Nabi banyak-banyak. Pada masa 50,000 tahun untuk siapa tu? Itu untuk orang yang berdosa.
untuk anda banyak dosa, dosa sembahyang, dosa pada wiri, dosa pada maulid Nabi, dosa pada mengaji, dosa pada berjamaah, dosa jamaah lain dah. Jamaahnya pagi jam 6, pulang jam 7 ke rumah. Tentu dia orang dia. La ilaha illallah, ampun. Jadi jemaah berbahagia, tolong kita perbanyak salawat Nabi. Apa salawat Nabi saya? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala. Nah, ketiga tugas kita mengamalkan sunnah Nabi dulu lain. Aku tu belajar mana apa pun sunnah Nabi. Nabi Muhammad menyuruh assalamualaikum warahmatullahi. Bertanya dulu ke Isa lain saksi kau lain. Erna lain si kau ya, Erna. Bertanya dulu si apa lain mulai si kau tanya dulu. Tanya elok-eloknya aku liuk je lah indah-indah kan ada sebab berdosa saudara dan sebenarnya mulai imur bangun jam pagi subuh tadi aku sentalai ke lalu begitu ya lah bagi pun berarti lah orang Islam bersuara sahaja ya abang-abang nak baca assalamualaikum kali bulan sahaja boleh jalan dia dah lain saya bayangkan dolai Assalamualaikum depan dia buku Islam belakang Islam saya tetapi yang memang Islam sekali salam dari itu Nabi itu afsus salam bainakum afsus salam bain sebarkan salam di antara kalian gitu Nabi. Assalamualaikum warahmatullahi kalian warahmatullahi dan rahmat Allah wa barakatuh barakatuh ummu barakatuh haratu barakatuh segalanya itu jatuh sabuah nilai yang Islam sedolah nilai Islam bawahnya anak kata guru rencana Wallahu alam tu kok Islam kita ni masih main-main bagus. Assalamualaikum. Sebuah hadis Nabi menerangkan barang siapa mengawali salam di kala berjumpa ada malaikat yang spesial jadikan Allah untuk para salamnya. Malaikat itu mengatakan meminta ampunkan dosa orang beri salam yang pertama itu. Allah selamatkan dia Allah, berrahmat dia Allah, berkahan, ampunkan dosa sampai di kiamat. Banyak salam kodapik, ulama sering menyampaikan kodapik assalamualaikum 20.000 kali sehari dah. Berkali sehari 25 kali saya ucap salam Allah. Awak ke orang maha kuasa assalamualaikum awak. Assalamualaikum. Assalamualaikum dah rumah assalamualaikum Nabi. Jadi Pak Amal amalkan sunnah Nabi dia. Kemudian Nabi kita masalah itu belajar. Bagi sunnah Nabi wajib belajar kita. Dengan belajar bertambah ilmu kita dengar tadi. Kita dengar tadi anak dibacakan hadis Nabi di kalangan ibu ya, ibu ya. Belajar itu wajib talabul ilmi fadilatul lakum musliman. Menuntut agama itu wajib lagi-lagi dosa wajib. Menuntut ilmu satu saat lebih baik daripada sembahyang 100 rakaat. Barang siapa yang ilmu satu saat dapat paling tamu ke paling lebih baik pada sembahyang sunat 1 rakaat. Tak ada sembahyang sunat 1 rakaat. Lihat sembahyang sunat 1 rakaat. Tahu dah? Sama mandi itu. Tapi saban tak beraja, tapi pagi itu dah pak. Mereka minta pun ke dosa pak. Duduk ini ikut lah bersoting lah sampai ke tanah, lah sampai ke surga nanti satu tanah malam pak. Datang tanggung berapa? Ikut perkara agama, perkara yang paling tinggi. Tidak ada agama yang acara yang paling mulia, hanya acara agama. Yang paling mulia. Jadi itu sunnah Nabi, amalkan sunnah Nabi. Sunnah Nabi apa lagi? Membaca Quran sunnah Nabi. Nabi Muhammad laki dari kuat datang Bilal, ya Bilal istarini bil Quran. Hai Bilal, tolonglah baca Quran kamu. Nanti Bilal berapa? Kan engkau terpilih Quran dua bodoh ni kata Bilal. Aku sangat senang baca orang. Orang yang mendengar baca Quran sama pahalanya dengan orang yang membaca. Baca Quran waktu tidak ngalelu dewa tua. Asamu pahalanya. Itu jadi Quran dibaca setiap malam sampai Nabi mengatakan zainu bumitakum bisajamal Quran. Hiasilah rumah itu dengan salat dan baca Quran. Setan akan keluar dari rumah awak. Iblis akan bertampang dari rumah awak. Bercahaya rumah kita. Bercahaya rumah awak. Bercahaya hidup awak, hati akan terang. Baca Quran. Yang paling murah baca Qul Huwallahu Ahad. Lalu kita sampaikan juga Qul Huwallahu Ahad pada malam-malam minggu dan lewat. Qul Huwallah paling murah membaca sampai Nabi mengizinkan bagi bininya Aisyah, ya Aisyah, la tamani hatta tamali aurat Aisyah. Hai Aisyah, jangan lalu-lalu ke malam hari ya wak. Sebab kita tak lalu ke gua. You lalu ke gua.
Ajar lalunya awak, tapi hanya baca sampai perkara dulu. Pertama ialah baca qul Allah 3 kali sama sekatan Quran. Yang kedua dibaca ialah bertasbihkan Nabi sama paling tahu di Kaabah. Sebab kat Kaabah nun bulan banyak Nabi tiap awak kalau nak izin Allah tapi nak Makkah awak dah. Tasbih tu. Apa tasbih ni Rasul? Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha Allahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Yang pertama tu apa? Qul Allah. Apa qul Allah? Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Baca 3 kali. Orang yang membaca 3 kali ka'annaha kitul Quran kulluha kata Nabi, sama membaca Quran semuanya. Kullu Allah paling murah. Tapi setelah hanya baca kalau lebih kedua. Nak ketiga tolong selawat kamu, minta ampun kamu, tolong kali kamu buat reda orang muslimat reda orang muslimat ke kau dah. Baca itu minta ampun kan dosa mereka itu kalau awak. Dosa awak ayah atau muslimat ampunkan dosa kita. Nak sampai adalah yaitu selawat kita kepada Nabi, kepada semua Nabi, sampai perkara ikut sunnah Nabi. Apa salawat basmali Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ulang-ulang itu baca salawat untuk semua Nabi dan Rasul. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Salam kepada Nabi Muhammad, kepada semua Nabi ini, semua Rasul-Rasul. Itu ajaran sunnah Nabi. Jadi ampe dari baca dewa. Pertama Quran berkali Quran barangkali 3 kali. Itu tasbih sekali. 3 ajak mana. Kemudian minta ampun kalau mak ayah awak nak ampe selawat awak untuk semua Nabi dan Rasul. Lalu yang seperti itu ibadah baginya. Kalau lalu tidak ada beramalkan sunnah Nabi, lalu menganggur lalu sampai kue. La ilaha illallah. Berapa jam lalu kalian? Mulai jam 9 sampai jam 7:30. Itu. Lalu jam 10 bangun sampai tahajud malam hari sunnah Nabi. Nanti belajar tahajud, praktek tahajud belajar kita nanti insya-Allah. Lah, jadi lalu berapa? Lalu berapa? Apa dibaca kalau pertama? Subhanallah berkali. Yang kedua Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wal azim. Yang ketiga minta ampun kalau dosa awak muslimat dan bahasa awak ni nang kampe selawat kepada semua Nabi dan Rasul. Lalu yang seperti itu dengan sunnah jadi pahala. 3 poin. Nang kampe tugas kita oleh Nabi kini ialah mewariskan agama untuk anak cucu awak. Baik-baik anak sembahyang awak kuah katih kepada pepalu maja Quran maja mengaji berkhutbah dia nyamin doanya dapat pahala mak doya sampai dan nyanyi awak bawah katih tu doh dapat pahala lu tidur awak. Itu hebatnya agama kau. Seorang anak yang saleh rumah dapat pahala amak nenek cucu sampai ke bawah. Subhanallah indahnya agama ini. Tu kita dapat ada anak awak yang malin seorang dah ikulah datang Sidul Rajab, anak Lampung Baru, anak si Ai, kehidupan si Ai tahu gitunya, atau Rumio yang pelupuh lantai tanah, tapi anaknya ulama SLJ, ya beliau lah turun dari Libanon. Tanpa khutbah tadi Masjid Pinaga merinding jamaah tu dulu ini. InsyaAllah kita lah ada patah tubuh yang berganti penyampaian 2 hari nanti lah ada ulama di Pinaga. Karena ulama itu al-ulama warasul anbiya, ulama pewaris Nabi. Lah nampak ni kita buat hasilnya tamat sekolah itu berhasil. Beramalinya umat Allah sekumpu, ayah yang sekumpu, nenek umat sekumpu dapat pahala saudara berbagai seorang yang alim di tengah rumah. Allahu Akbar. Nazrul wajil ulama ibadah. Dalam sebuah hadis, nazrul wajil ulama ibadah, memandang muka ulama pun ibadah. La ilaha illallah. Macam lu kau ibadah itu. Man jalasan ulama saat kamu baik yang fil jannah. Senang duduk bersama ulama 2 saat saja dan bangunkan 2 istana di surga. Kadang yang beriau lagi.
Man akala ulama luqmataini, saya makan bersama ulama 2 suap nasi, dibangunkan oleh istana di surga. Gak ada hampir dia Allah ya. Anu anak cucu ini ulama tu ah. Ingin anak cucu ulama, orang beramal, orang soleh. Inilah pondok pesantren kita banyak dalam mencetak orang-orang yang baik dan sabar. Apa dikatakan oleh Santri tadi, kalau berterasa gersangnya dalam belajar agama, memang harus sabar awak. Kalau tak sabar awak, maka jahil seumur hidup. Kalau kita bertemu tidak belajar, lebih baik disubayang sampai kabir. Kabir itu bahagia semacam jenazah. Nolai dikir. Bahaya juga tu. Jadi inilah dan rangka Maulid Nabi yang kita akan berikan pelajaran ke kita. Kita silakan dengan hormat. Pertama tadi kenalah kita dengan Nabi, alhamdulillah. Kemudian dengan salawat Nabi kita perbanyak. Kemudian sunnahnya kita amalkan. Banyak kita anak cucu awak, tetapi anak awak cucu awak orang yang saleh ada. Al-Hafiz. Alhamdulillah ko orang Medan ko. Orang Medan alhamdulillah 6 juz layak pare. 6 juz Al-Quran. Lihat ini. Alhamdulillah, itu yang di atas ini kelas sampai ke Sigo. Sebagai tidak yang di atas itu, kawan yang di atas Hafiz di atas Kasimu hafalnya lagu 20 juz. Tak senang awak tu kurang susah. Awak anak awak, subhanallah. Allahu, orang yang tidak ada Quran pada tubuhnya sama dengan rumah yang kosong. Dia ngatur lantai pun lainnya, apa arti? Dole ba Quran dia kita sambung ke rumah dole batur dan dole bapak kaki seperti itu kosong. Baca Quran itu masya Allah itulah pori-pori badan kita segar dia, sehat dia. Apa kata dalam Al-Quran? Wa nazil Qur'ana mawsifan wa rahmatul mubin. Quran Allah itu rahmat, obat untuk orang yang beriman. Jadi banyak ubek ibu masalah main Quran, ubek badan Al-Quran, ubek kecewa Al-Quran semuanya, Quran semuanya. Tentu dapat sekolah tu panjang, masa sekolah tu panjang. Dia mau ada 2 tahun sekolah tamat. Kau yang kita kuat hampir 20 tahun ini bala di luar negeri mencari ilmu. Dan beliau juga dosen di sebuah fakultas di situ. Cidu Rajab 85 tahun tu bayangkanlah. Jadi oleh karena itu tugas kita wariskan agama kepada cucu awak. Nabi dolai nak kemal agama juga anak cucu sembahyang orang berilmu, menyuruh orang mai ketemu saji orang berilmu, sunnah Nabi supaya berjamaah sunnah Nabi. Sunnah Nabi itu pegang Nabi kita bersama jemaah. Sallimu ummatil Yahudi wan Nasara, la sallimu ummatil Muslimin ya Rasulullah. Qalu man sun'atu liman lam yahduru bil jamaah. Salamat oleh jemaah Yahudi dan Nasara. Siapa ya Rasulullah? Tidak ada nama kiai sana kurang tadang ada azan di tibu sembahyang jadi kita baca asma sunnah Nabi, baca Quran di rumah, sekurang puluh Allah dan lalu bagi lupa, kemudian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah Maulid Nabi yang kami sampaikan dulu. InsyaAllah kepada yang mulia Al-Mukarram tafadhal Ustazuna Asma dijaidin dengan sungguh-sungguh. Mudah-mudahan 3 perkara kata Nabi tidak pernah bosan. Pertama, orang alim dengan ilmu. Keduanya, bumi tidak pernah bosan menerima hujan. Hujan ini sebulan kau tahu kanan bumi ini mau juga boleh. Kepada beliau silakan salam hormat. Kita ikut bersama. Setelah itu nanti mungkin lagi snack nanti disiapkan oleh Jannah nanti. Siapkan Jannah. Mari kita nikmati proses itu ya. Itu sabar dulu. Sabar kan? Kita beliau silakan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah bihamdi subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.